Kami tampil di pojok itu. Bukan masalah jani pang belajar, pang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om. Om.